Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Akweni Dr. Patricia Galiati kulandireni pano. Kuti mkuri chaka chino chani chaka chino kabambedi chaka chino ndani 1 minute DJ diva anene okatwa Kabambe amene muli president wa UTM komanso president njoka pa 6 September pa dziko la Malawi ndi noka amene muli Nyamata ena libambindikiro ena yabakusala ena siya kumati komwe vice president ya tolemekezeka Bambo Makondi komanso a treasurer general atu a director amai director of operations Adama ya kulijoni ya South komanso ya Sabidwa ino alijono governor atu olemekezeka Bambo Gamboyi komanso alijono governor atu wa South olemekezeka MP watu wanyunyu honorable karibu president kuchenza kuno wachonde asikogwachwa gogo wamemwe mbili atientira manja mafumu onse a group achonde ndena onse aye president yachi kuno aujogera kutegerani pompa komanso ndi mwana watie Thomas pompa enda magamba madama kumagulisha wao aliye watu sono hapa ifanana bwana no wanyunyu one packet amene wakwira chino malai muno ngomba kuri mwajoka kutegerani kuri mukala president komanso mukwimira moja kala MP enda chauma ujachwasa na paka kwa chitukuko kumali mbane nukabwela ntaoni muno kuti azidi salamo koma kunogo minake wakuno digaliwo ena nenye mula mabizi maambulasi yao mamini pasawa maamatola tukwai kapa jibadaraba hata anyengelele nawa koma kunogo MP watu digaliwo mundiole dimwita na MP kaliwo amene abolesa wazabi kope amene abolesa chakuja kuno amene abolesa chitukuko amene abolesa miseu kuno ayembeko kaliwo makasa watu amene mukonza tani ya Luchenza ndinuyo ndiba makubili akaliwo tako libasani mwani ode 1 minute DK 16 September DK 16 September chaka chino naga Harold Galiwo UTM Sogolo watu Mosabana tawi kodi ndawi ya Bitagare Songano ondwa president choyamba tiapasole mwa president yetu a president mboga kudela wao wao kutiolo Nyamata economic engineer ziko limafuna nzama mwino wazachuma ena ongati amanena kuti anachita kuno chifukwa cha ndani Dr. Kabambe
Damene ali governor wa Reserve Bank ya Malawi. Lero anaona kuti sisi kwenda biwa atanodi aimeoka. Omangani anga sioni na za Dr. Kabambe chifukwa yo ni president kale pa 16 September. Ine ni mavuna ngo kukuzana ni kuzuisani kunena kuti a president ndi anthu onse akweli agwirizana kunena kuti hao ligaliwa ndamene akhale MP kuno. Komanso inu anthu akuluchenza matopa ndi kunamizidwa. Mukufuna luchenza akhale owala. Mukufuna kuluchenza kuno mazi apezeke pena pali ponse. Misewu yabwino monga municipality. Tukonena kuti luchenza ndi municipality. Kwa masiku odika ngati jani municipality. Bwana president muli hapa mapolo amene mwaona musewu. Mwinake ndinaika ndine amene kali meya wazika luchenza. Bus depot inasi ya bus depot inayamba mpaka leo lijani ili choncho. Ikudikira mwini wake amena memba zetu amena mamalizisa njonjo kwa masikisia kulangula mau hawa kunena kuti a president wamena mukupita anthu mukuwaona hapa ma uniform wandaka lekale anthu akufuna ma t-shirt ankope yani akufuna salube na pali ponse UTS msonkhano ndo wa president ndikuwapemba a president kunena kuti paluchenza pakufunika msonkhano sichonjo bwana mwamene mukupita ine ndikulembera ni message kapena ndikuimbira phone kunena kuti anthu akuluchenza sana kuti sibe nani chifukwa mabwera anthu akudaida akufuna kuoneni acheze nanu chifukwa president yu ndi Nyamata sichonjo economic engineer mafundo sasa juba mawami lokuyambira pa 16 September atani akakoteka president inaweza kutoka MB mafuta kuluchenza kulwathera mati semu zabwelele kuchipatala kwa chonde chifukwa mankhwala kulibe ine mundoona pano ine chitanga nditi simuzaenda mundiba muzakhala mukwenda mmagezesa wonse town ifika kupanda roundabout ibela kuti ina chili chonse chofunika kutumisa ikhala imati wachonde akuti ni mbali moja ya luchenza municipality koma ukapitako ngati mizi imeneyo ndi tawuni bwana mukapita ku nyumba ya chifumu chinthu choyambirira ndikufuna kuti mukhale ndi mtima oyang'ana luchenza kwambiri chifukwa luchenza inakopasula zina kuti ndi municipality koma choonesa kuti ndi municipality palibe maimbi onse amene akhala kuno including wina ali Bombard angoba ndalama za wanthu wina wakutawanovu wabwera kuno bwana president mulithandizire kupereka kwa kofi kwa Nyamata amene chifukwa cha nthawi ndikuthokozani kwambiri kuti mwandilonda kwa masopano pamene mukupita mulungu akudaliseni koma musatiwale kuti nsalu ndi ma-t-shirt anthu ali apawa kutoko kuyambira zulo kungomva kuti a president akubwera mala kuchipakana kudazana ndabwera president kufuna ma-t-shirt chomaliza a president chonde ndagwira mwendo wake kuti anthu ali kuno njala yakunga akubwera kudaliseni pamene mukubwera kublanda komanso imanthu konsa bwana chifukwa chani ino anthu akwa chonde anthu akwa mendu anthu akwa akuluchenza anthu akwa mendulo anthu akucholo kuno anthu akumulanje kuno tukwafuna Dr. Daliso Kabambe. Dr. Daliso Kabambe ndi mwana wathu akwa kuno ena onse amene amapanga matama kuti ayi ifemwa kuti ifeso wathu ndi wakucholo konkuno angosiyana quality yathu ndi iti. Dr. Daliso Kabambe ndi munthu amene wagwira ntchito ndi malemu Dr. Bingwa Mutharika anali budget director amene amaona ndi kugawa chitukuko amene amaona kuti chuma chikhale chokhazikika amene amaona kuti zinthu zisakhale zodula msewu wa midima msewu wapita ku Masiti misewu yonse amene atachoka pa Mangunda kulowa Mutcholo zonse zimene amapanga Nyamata jendedi msewu wonse amene wachokera pa Seyama kumapita ku Mathambi Anyamata jendedi atachoka kugwira ntchito ndi Bingwa Mutharika anagwira ntchito ndi Professor Peter Mutharika ngati Reserve Bank governor ndalama zonse zimene zimakira secretary Malaimulo amasainira Nyamata jendedi lero atachoka ntchito imeneyo mmatumba mwezi mayi mmatumba mwezi baba monse mwakokhala michenga yokayoka
ife na masula iwa inaobekati kama ife kama zedi kiswa inomene kukudaliani kuti mukale president apa ndakukula wisani diga nakala tobo alikanati kabula imono maboto akula kukwela ndenso kana wakulu mumbeza basokolo bana akula kudaliseni tawi na mainda bambo anyamala ndasungwana nipeleke kwa engineer waza chuma nziko lino la Malawi amene akale president wa ziko lino your excellency the president of the Republic of Malawi come 16th September 2025. Thanks so much, your excellency. Nibereke ulemu kwa advisor president ole megezeka Dr. Galiati. Nibereke ulemu kwa members onse a central committee muli pano, ma members onse a NEC, ma regional governors onse, ma directors a mai onse, ma committee anu onse, ma directors a nyamata onse, ma committee anu onse, komanso ino a district governor, a constituency governor, ma committee anu onse, a shadow MP, ma shadow councillors, ndiena tonse moni nonse. Muli banje Aseno pakwao Nitogose mnabayanga mandirandira ndimtima onse matiro wano kunja kugwada koma pali chikwimbi cha wantu pano patsatsa bose anthu okauka usiku ngati unoseno pakwawo zikomo kwambiri chifukwa chobwera usiku ngati uno ndikupatseni ndithu chimoni ndi ulemu waukulu nonse chifukwa chobwera ndikutidikira usiku ngati uno pa ground paterera ete pachema ndikati pa ground mundiyankhe kuti paterera tamvana pa ground paterera njala yativuta kwambiri tadya chitete chaka chino takalira mango chaka chino takalira nkhaka chaka chino pano tikulimbana ndi maungu pano kudya katatu daiwala kalekale mabizinesi iso alowa pansi akupanga oda anthu pa mitengo yokwera ndeso akupanga phindu lililonse ya mabizinesi alowa pansi achinyamatanso ntchito sizikupezeka iyayi angokhalira kuguba na certificate ntchito sazipeza iyayi zinthu zakwera mtengo eti ndendikatchula mchinthu muchilani munena kuti chakwera tamvana mufule kwambiri mukuwe aliyense adziwa kuti chinthucho chakwera mtengo eti muopa muchita mantha ndiyambe chimanga chakudya chovala chokwera chilichonse chakwera ndi ndani panyumba munthu akalepera ntchito mantani pa business munthu akalepera ntchito mantani achakwera atani achakwera ubwino wa democracy ndoti pasana 5 zili zonse amalawi timapatsidwa mwayi wakuunika amene adindo agwirira ntchito ngati sanagwira ntchito bwino kuti matani paja achakwera ndi atani achakwera tikamaka achotsa achakwera pa mpando tikasange makansala a UTM tidaona apa tikasange akaliwo akhale MP wa dera lino tikasangeso ine ndizakhale president wa dziko la Malawi ifa UTM tikulonjezani zinthu 4 izi mukakatisankha kukhala president kutumikirani pa Septemba pano tidzapange choyamba tidzakonzanso chuma cha dziko lino chidzakhale mchimake tikachikonza chumacho ndiye kuti mitengo ya zinthu idzatsika ngati kale fetereza zatsike ngati kale chimanga chatsike ngati kale sopo zatsike ngati kale shuga zatsike ngati kale
bwino kuti mitengo ya zinthu idzatsike. chachiwiri FIUTM tikalowa mboma tidzayika 100 billion kwacha pa chaka chilichonse mu ntchito za ma town council ndi makonsolo. Chotero kuno akuluchenza adzakandi yawo 100 billion kwacha pa chaka chilichonse kwa zaka 5. Ndalama imeneyi adzakonzere misewu idzakhale yabwino, adzakonzere nkhani za magetsi, malo kumene kulibe magetsi kudzapite magetsi, kumene kulibe madzi mapaipi amadzi kudzapite madzi, komanso zipatala zathu zidzakonzedwe bwino. Masukulu athu ngati Luchenza Secondary School ndi masukulu ena onse adzakonzedwa adzakhale abwino. Chotero FIUTM tidzayika ndalama zokwanira kuma konsolo komanso kuma municipality ndi ma city assembly onse ndi cholinga choti kuti adzathe kutumikira bwino amalawi madera onse a dziko lino. Chachitatu FIUTM tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi ndi cholinga chonena kuti fetereza mtengo wake udzatsike, komanso monga tinkapangira nthawi ya malemu a bingu tidzayambirenso fetereza sabuside kuti ambiri azidzalandira fetereza sabuside, komanso ena azidzampeza fetereza pa ngongole wa maklabu. Mcholinga choti mulimi aliyense ali ndi malo olima adzakhale ndi mwayi wopeza fetereza pa mtengo womverera wabwino. Komanso ndalama imeneyi tidzaonetsetsa talimbikitsa ulimi wanthirira pamene pali madamu, pali mitsinje ngati mitsinje linawo kunowu tidzakhale ndi madamu onena kuti tidzalimbikitse ulimi wothirira, tizidzalima kawiri kapena katatu. Tikapanga motero ndiye kuti tidzakwanitsa kulima chimanga chija kawiri katatu pa chaka, tidzakwanitsa kumadya katatu, tidzakwanitsa kuti nkhokwe zathu zidzadzaze ndi chimanga. Komanso monga tingachita nthawi ya malemu a bingu, nkhokwe zidadzatuluka zija zidaoneka zija zidzatulukenso chifukwa fetereza zakhala pa mtengo womverera, tidzalimbikitsa ulimi wanthirira. Komanso FIUTM katika pa mpando tidzayika ndalama ina 500 billion kwacha kulimbikitsa ntchito za mafakitare. Inu mukudziwa tinali ndi Mulanje Canning Factory apa inatsekedwa, imene ichepatikalowa mboma FIUTM tidzayitsegula Mulanje Canning Factory ndicho alingatanye matambiri adzapeze ntchito. Komanso sinanasi ndi zipatso zina zambiri zidzapita kumene kuchetsika panga ma fruit juices. Tidzatsegulaso mafakitare kumene mtetsa kapena soya mpendadzuwa utsikapita azikapanga mafuta ophikira. Mafakitare amene tidzapanga adzakhale kuno ku Luchenza. Komanso mafakitare ana ndolo tidzakhale ndi mafakitare kuti na ndolo uja tikambitsa pamene kuja azitsinthira kukhala taa ameneyo na ndoloyo mafakitare ake dzayike kuno ku Luchenza ndi madera ena akuno ku Tyolo ndi ku Mulanje. Komanso tidzakhale ndi mafakitare athonje kumene amalima thonje, tikhale ndi mafakitare akuti thonje lija azilisiyanitsa thonje ndi njere. Komanso tiziumba nsalu m'madera mwathu momwemo, tikaumba nsalu tipangenso zovala zosiyanasiyana, zovala ngati mauniform a UTM, mauniform a polisi, mauniform a asilikali, mauniform a asukulu, mauniform a anamwino. Tidzapange mafakitare osiyanasiyana azovala dziko lomwe lino. Singalekale limene dziko la Malawi tinkapanga zosiyanasiyana, tinkapanga mafuta mdziko lomwe lino ophikira, tinkapanga mafuta odzola dziko lomwe lino, tinkapanga sopo osambira dziko lomwe lino, timapanga zinthu kale m'mafakitare osiyanasiyana dziko lomwe lino. Koma pano mafakitare yoseyaja tinatsekatseka zonse zimachokera kunja. FIUTM tikalowa mboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu nkhani za mafakitare kuti mafakitare oseyaja abwerere ndi kuti anyamata ndi asungwana akapeze ntchito. 1 million jobs tidzapanga create chaka ndi chaka mafakitare amenewa kuti anthu azikapeza ntchito mosavutikira.
tidzalimbikitsanso kuti anthu ogwira ntchito m'mapakitale masalale adzipatsira masalale abwino. Tidzawawuzanso anthu amapakitale amaestate ati ndi mapakitale awo anthu awo adzalipira masalale abwino. China chotsiriza chimene ife UTM tidzapange tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Tikudziwa apa tili ndi bauxite, kuseri kwa piriko tili ndi rare earth, madera ambiri dziko lino tili ndi miyala ya mtengo wapatali. Ndi 500 billion kwacha imeneyi ife UTM tikulonjezana Malawi tidzatsekula migodi osachepera 10 muzaka 5 zoyambirira. Tikudziwanso pa nyanja paja pansi paja tili ndi mafuta, tili ndi gas, pali njira yakuti mukhoza kupinditsa mapaipi pamene paja ndi kukakoka mafuta aja, kukakoka gasi ija, ndi kukhala ndi ma refineries kunja bwinobwino osawononga chilengedwe cha pamadzi. Ifeyo a UTM tikalowa mboma tichita zimenezo ndi cholinga choti anyamata ndi asungwana ambiri apeze ntchito dziko lino. Dziko lino lidzipanga katundu ochuluka ambiri wopita kunja, komanso tipange zinthu zambiri zimene timazitenga kuchokera kunja dziko lathu lomwe lino. Tilembe ntchito achinyamata, tionetsetse kuti dziko lathu likuyenda bwino. Chotero pa 16 September mukavotere ife UTM. Tidzakonze chuma cha dziko lino, mitengo idzakhale yabwino. Mukavotere ife a UTM. Tidzaonetsetse kuti municipality ya Luchenza ikupatsidwa ndalama zambiri zokonzera misewu zamadzi zamagesi chipatala ndi masukulu zonse dzakonzedwe. Mukavotere ife UTM. Tidzatsekule migodi 10 kumene anyamata azikapeza ntchito. Mudzavotere ife UTM. Tidzakonzenso ntchito za ulimi, mapetereza mitengo idzatsike, komanso tidzayambitse petereza subsidy ambiri adzazipeza zimenezo. Ulimi wanthirira tizidzadya katatu. Anyamata ndi asungwana tidzawathandize tidzapange zimapakitale anyamata ndi asungwana akapeze ntchito 1 million jobs m'mapakitale. Zimenezo ndi zimene tikulonjezani ife a UTM kativotera pa 16 September pano. Ntchito zimenezi zinazi munaziona kandi kugwira ndi malemu a bingu mmene timagwira ndi apita. Tikufuna tikalowa mboma zonsezi tizichite kuti ino Malawi akhale ndi moyo wabwino. Kwa zaka 61 njala kai kutivuta dziko la Malawi. Kwa zaka 61 anyamata ambiri akusowa ntchito. Kwa zaka 61 takhala pa umphawi adzaoneni. Dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko osaukitsitsa, koma ife UTM tikalowa mboma tikubwera ndi economic revolution, kusintha dziko lathu pa zachuma ndi zachitukuko. Chotero mukavotere ife UTM tibweretse economic revolution, tikonzenso dziko lathu, tikonzenso chuma cha dziko lathu. Malawi ayambe kukwera pa chuma ndi kupita chitsogolo. Tikunyadirani, tikuthokoza mwadidikira mpaka na usiku ngati uno. Aseno pakwawo ine pamodzi ndi abale wanga ndakuthokozani kwambiri. Mulungu akudalitseni. Tidzabwera ndi msonkhano wabwinobwino tsiku lina masana. Zikomo. Mulungu akuyendetseni bwino. Zikomo kwambiri. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.